иә, бұл оқиғаға қандай жағдайда иран араласады деген сұраққа мен нақты білмеймін, өйткені біздің жетекшілеріміз, біздің басшыларымыз осы қатысты өзінің позициясын жариялады. Ve tabiaten اون چیزی که واقعا امکانش وجود داره بیفته اینه که تداوم این خشونت باعث عکس‌العمل همه مسلمان ها بشه و من حتی میدونم فکر کنم فراتر از میتواند بشه. بله بله. Өйткені бұл қатыгездік, бұл агрессия жалғаса беретін болса, бұған барлық әлемнің мұсылмандары реакция білдіруі мүмкін. شما اگه دقت کنید کشورهای اسلامی خیلی چیزتر بودن، یعنی متحدتر بودن توی این موضوع. در өз өзіңіз көріп отырсыздар, бұл мәселеде ислам елдері өздерінің бірлігін көрсетті.